Koolidest langeb õpilasi välja igal aastal. Koroonaaeg on seda mõnevõrra isegi suurendanud. Iga viimase viie aasta jooksul on koolidest välja langenud 346 õpilast. Üle Eesti iga kuues õpilane. Tallinnas on see arv väiksem ning koolist ja tööst eemal jäänud noortega tegeleb ka spetsiaalne programm Hoog sisse. 2020. Aasta lõpuks oli 15-29-aastaste noorte seas tööturult ja haridusmaastikult eemal 24,300 inimest. Kui 2018. Aastal langes Tallinnas põhikooli 6-9. Klassini välja 12 ja gümnaasiumist 44 õpilast, siis 2020. Läks põhikoolist samuti 12 ja gümnaasiumist 74. Möödunud aastal lahkus põhikoolist 18 ja gümnaasiumist 71 noort. Elukallidus, elukeerukus, peresuhted, nüüd veel paneme sinna otsa veel 2 aastat taudi, eks ole, nüüd paneme sinna otsa veel see kohutav Ukraina sõda, eks ole, mis niimoodi siis Ukraina sõja põgenikud paneme veel sinna otsa, nii et üks niisugune äärmiselt psüühiliselt keeruline aeg. Noorte põhikooli lõpetamise järgsed haridusvalikud on juba rohkem kui 10 aastat püsinud väga stabiilsena. 3% ei jätka õpinguid, veidi üle 70 jätkab üldhariduses ja üle veerandi kutsehariduses. Seda pole muutnud ka COVID. Mõne kooli puhul on aga koronakriis väljalangemist vähendanud. Viimasel ajal võib-olla tänu sellele suurele COVIDile on tegelikkuses ju vähenenud koolist välja langemine. Ehk koolis õppimise meetodid on muutunud selliseks, mida me oleme kogu aeg tahtnud. Koolist välja langenud noortega tegelevad erinevad asutused kas riiklikult või omavalitsustes. Riigiprogramm Noorte tugila ja Tallinna programm Hoogu sisse püüavad noori taas õppima või tööle saada. Need noored, kes meie programmi on läbinud, nendest nüüd pea 75% on peale 6 kuud tööl või koolis olnud, ehk siis ma ise julgen öelda, et meist on olnud väga palju kasu. Hoog sisse programmis on olnud 2124 noort. Aprilli lõpus kiitis valitsus heaks teha noortele 4 kuu jooksul alates töötuks jäämisest või haridustee katkemisest tööpraktika, täienduskoolituse või õpipoisi õppe pakkumine. Ühtlasi laiendati noorte vanuserühma kuni 29. eluaastani. Legendaarne Viru hotell tähistab 50. juubelit. Värvikireva ajalooga hoones sünnipäeva tähistatakse suurejoonelise programmiga ning täna kohtuvad seal möödunud aegade meenutamiseks ka endised töötajad. Ilmselt on aga igal tallinlasel Viru hotelliga seoses oma mälestus. Eesti esimene pilvelõhkuja Viru hotell on oma 516 toaga siiani Eesti suuri. Läbi oma kireva ajaloo on see hotell majutanud palju kuulsusi, nagu näiteks Elizabeth Taylor, Neil Armstrong või Alla Pugatšova. Kuid ka paljudel tallinlastel on selle hotelliga oma mälestus. Kui see avati, et siis see oli ikkagi nagu selline puhang värsket õhku või nagu läänelik asi. Aga siis muidugi siia ei sattunud ma kunagi. Ilmselt ma olin liiga noor. Kunagi ma kandideerisin küll raamatupidamisse tööle. Siin samas oli see kohviku juurde. Väga ilus oli, siis oli väga tore ja siis oli valve on kõik ja siis oli kontroll tugev ja praegu nagu ei ole. Praegu on kõik hästi. Ma olen nüüd ka ööbinud üks oma abikaasaga kõrgel ülemisel korrusel. Meenutasime noorust. Vanasti oli väga hea Viru kohvik, Viru varjete. Sa ikka käidud ka Viru varjeteed vaatamas? Aa, miks mitte? 1972. Aastal avatud nõukogude superehitis oli tolle ajal märk läänelikust kultuurist ja turismi avardumisest. See püstitati vaid 3 aastaga, et kiirelt suurenevad Soome turistide voolu teenindada. Ka tänane juubelihõnguline päev avati konverentsiga, mis pühendus Tallinna turismile. Viru hotell on tegelikult väga sümboolne koht. See on nii Tallinna sümbol kui ka tegelikult turismi sümbol Tallinnas Eestis, aga ka Soome-Eesti sõpruse sümbol. Mis puudub minu enda isikliku kogemust, see on üks nendest hotellidest, kuhu tulevad väga tihti ka sportlased. Juubeli auks korraldatakse sel nädalal ka KGB muuseumituure, kontserte Cafe Amigos ja teisigi üritusi.
Huvitavaid lugusi meenutavad tänaseks paljud, kuna algusaegadel töötas majas lausa 1000 inimest. 20 aastat Viru hotellis erinevatel ametitel töötanud Rein Beljaev peab hotellis saadud kogemusi kogu hilisema edu aluseks ja meenutab aegu vaid hea sõnaga. Aastat tagasi, kui tulid need teepakid, sellised, mis olid nööri otsas, ja need pandid lihtsalt hommikusöögil lauda need teepakid ja noh, kõik ju eeldasid, et see pannakse vette. Ja muidugi oli seal mingisugune grupp võõramaalasi, kes poolt kunagi näinud neid teepakke. Kelner läks mööda, ütles, et ah, mis moodi neid kasutas, no pange suhu endale, jooge vett peale. Ja näide oli sellest, siis terve see 20 inimese grupp istus ja nöörid rippusid suust välja. Tänast päeva jääb aga lõpetama endiste ja praeguste töötajate pidu. Mõned töötajatest on nii pika staažiga, et mäletavad ka KGB aegu. Näiteks kogu side ja hoolduse eest hoolitsenud Enn Palmets töötas Viru hotellis 44 aastat. Me noh, aimasime palju asju, palju teadsega meiega keegi sellest otselt ei rääkinud ja suhelnud. Kuigi jah, KGB-ga meil olid samad kaablid ja telefonide pealt kuulamine ja niisugused asjad ikka olid majas olemas. Põnevad ajad olid Vene ajal, siis oli iske hästi huvitav midagi polnud saada, kõik pidi ise välja mõtlema, tegema ja noh, õnneks ma olin selline õnnelik inimene, et mul oli hobi ja töö oli üks ja sama, nii et mul oli väga mõnus tööl käia. Palju õnne hotellile ja kõigile endistele ja tänastele töötajatele. Linnaosade vaheline rohekoridor Putukaväel saab sügiseks põhust kabeli, pilliroost installatsioonid ja putukatele mõeldud ülekäigu. Tegemist on Putukaväela konkurssi kohasumin võidutöödega, mis peaksid elavdama Putukaväela liiklemist. Rahvas valis Putukaväela installatsiooni konkursil oma lemmikuks töönimega Akadeemia tee liikide vaheline ristmik. Just nimelt siia, kus Akadeemia tee ristub Putukaväelaga, luuakse kõrgemale tasapinnale puid ühendav võrgustik, mille kaudu saavad tulevikus teed ületada ka putukad. Projekti üks autorites Kristjan ütleb, et tegelikult ei ole nad üldse kindlad, kas putukad sellega omaks võtavad, kuid oluline on ka installatsiooni sümboolne tähendus. I think humans just have this tendency to forget about all the other stuff that's like going on around them, especially in cities, because they are made for humans, right? They're like very anthropocentric environments, and I think our installation is supposed to make humans realize that they are not the only kind of living beings or actors. Rahvusvaheline žüri valis välja aga kaks võitjat. Installatsioon nimega Roo koosneb kolmest järjestikuses pilliroost valmistatud mängualast puhke ja istekohtades Mustjõe ja Veskimetsa kandis. Ja lisaks on pillirool ka lisaks siis inimeste ehitusmaterjali on tal teised head omadused, mis on sobivad putukatele, eriti siis kimalastele, mis on siis, et toomab sobivate suurustega avausi nende tarvitumiseks. Putuka väil kulgeb ka läbi Mustjõe asumi ja siia Aljasalale, kus ühel pool on tööstuspiirkond ja teisel pool on eramud, pannakse püsti kaasaegne kogukonna paviljon ehk põhukabel. Põhukabel on kogukonda kaasav paviljon, mis ehitatakse valmis siis kogukonda kaasava töötoena, mille käigus inimestele õpetatakse loodussäästlike ehitusviiside ja materjalide kohta. Kokku laekus kohasumina konkursile 19 võistlustööd. Kõik olid omanäolised ja keskkonnasäästlikud, võidutööde väljavalimine oli päris keeruline, tõdes abilinnapea Vladimir Svet. Aga oluline on see, et me näeme seal väga huvitavat mängu erinevate looduslike materjalidega, mis võiksid olla meile eeskujuks selles, kuidas me edaspidi oma avaliku ruumi kujundame. Kunstiteosed valmivad Putukaväilale selleks sügiseks ja jäävad sinna vähemalt Tallinna Euroopa rohelise pealinna ehk 2023. Aasta lõpuni. Nutikad noored kogunesid täna Tallinna kruiisiterminali, et võtta vastu parimat õpilasfirmad auhinnad. Võistlustules oli 24 õpilasfirmat, kes tegid muuhulgas nii kaarditaskuid kui ka käsitöölampe. Kolm parimat firmat tegid vestluskaarte, kassikäpakunsti ja jalgrattasadula vee kindlustajaid. Eesti õpilasfirmade koorekeht on siin 24 parimat firmat. Võistlustules on igasugused huvitavad teed, huvitavad kaardimängud ja põnevad kassikepa joonistused nii öelda. Aga vaatame, kes võidab. Top 3 väljaselgitamine algab kohe.
Õpilasfirmade poodiumi kolmandale kohale hindas žürii õpilasfirma Kva Pirita majandusgümnaasiumist, kes teevad vestluskaarte, mille abiga saavad lapsevanemad ja lapsed lähedasemaks. Me ilmselt väärime seda sellega, et meil on päris probleem ja me päriselt soovime seda lahendada ja oleme selle nimel reaalselt ka tööd teinud. Et eks see on, ja ma arvan, et üks lisafaktor on ka väga hea turundustöö olnud meediamastaabis ka, et ikkagi teatakse juba rööprähklemisest aina rohkem. Hõbemedali pälvis seekord Tartu Hugo Treffneri gümnaasiumi firma Käpart, mis loob erinevaid tooteid, mille peale maalivad varjupaiga kassid oma käpaga kunsti. Ma arvan, et meil on silmudest näha seda sära ja seda, et me teeme asja südamega. Seega ma arvan, et see on üks peamistest põhjustest. Ja ma tunnen, et me oleme tiimine ka väga ühtne ja võimas. Ja ikkagi hea eesmärgi nimel teeme seda kõike. Üritame kindlasti ennast edasi arendada, et ikkagi oma seda sõnumit kaugemale ka levitada siis. Ja kohale number 1 jõudis Tallinna 21. Kooli õpilasfirma Tricycle, mis toodab veekindlaid sadula kaitsmeid. Esikoha võitjatele pakub Estonian Business School aastast pikendatavad täistipendiumid ning nad esindavad Eestit sel suvel Euroopa õpilasfirmade võistlusel Tallinnas. Ja nemad on oma plaanides väga ambitsioonikad. Hakkategi nüüd, ma ei tea, hakkate eksportima ka või? No, täpselt nii need plaanid on, jah. Plaan on küll laiendada välisturule ka, et oleme tagasisidek ka saanud, et Eesti on veel rattakultuuri hällis, aga ülejäänud Euroopa meist ette jõunud, et soovime ikka target turuni ka jõuda. Kindlasti üritame samamoodi jätkata, sellepärast, et me üritame ka kaasaidata roheliikumisele. Ja põhifookus on ikkagi taaskasutatud materjalidel ja materjali ülejääkidel. Võib kindlasti öelda, et Eesti õpilased on väga ettevõtlikud ja väga hea meel on ka selle üle, et kaks poodiumi kohta tulid pealinna. Palju õnne võitjatele! Tallinna lauluväljakul käib hoogne ettevalmistus sellel nädala vahetusel 7. ja 8. mail toimuvaks Tallinna kobarmessiks. Mess on heategevuslik ja pühendatud kallitele emadele. Tegemist on Eesti messimaastikul esmakordselt toimuva sedavõrd mastaapse erinevaid valdkondi koondava ühise sündmusega. Tallinna lauluväljaku välialas toimuvad üheskoos toidumess, tervisemess, peomess, aiandusmess ja automess. Üritus on tasuta ja lõpeb suure kontserdiga.